Ovako si nisam vidio da je neki. Jebem ti matere! Jebo ti čučak mater! Čekaj. Snimala si me! A sam ti rekao da nas možda neko prati? Kaj si misliš da je? Daj nemoj me u oči svijet. Jesi, sam ti rekao dole. Jebo ti neke crno se mi će ovim božo. Ne, daj nemoj snimiti, ti je bodo. Kaj ne? Pizdu mater. Jebote. Sam to policiji još pokaj, da vidim. Da vidim jebote. Zakaj je policija? A vidi si ga, jebote ko u nekom